Di sudut ruang tamu yang terang, seekor kucing lucu sedang asyik bermain dengan mainannya. Tiba-tiba, terdengar suara aneh dari arah lemari. Mata kucing itu melebar, telinga menegang, dan ia membeku sejenak. Perlahan, ia melompat ke udara, kaki menyebar, dan ekornya berdiri. Paniknya terlihat sangat lucu. Dengan hati-hati, ia mengintip dari balik sofa, matanya membulat, siap menghadapi suara misterius itu. Setiap gerakan kecilnya penuh ekspresi, membuat siapapun yang menonton tak bisa menahan senyum melihat kelucuan kucing ini.